Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Siguientemente mi kier invita bo pa trata mas ariba e tema ku ta al caso den momentonan aki, kual ta e situacion geopolitico mundial. Varios paisnan, varios aparte paisnan asiatico ya caba ta pasando den escasez Oral di gasolin y nos sa cu e henter e situacion aki ta bay tin un influencia hasta den e cuminda cu nos ta pone nos dilanti tur dia. Posiblemente e ta bay afecta esey tambe dependiendo con henter e situacion di guera ta sigui tuma lugar. P'esey nos ta sigui trata e tema di cerca pa asina ki na papiamento nos por trata e tema aki i nos por komprondé un tiki mihó di kiko ta pasando. Awe tambe mi nos ke kompartí un tiki segun ku e programa duna e oportunidat ariba kiko e islamitanan, e shiitanan ta kere, kiko e suninan ta kere i kon religion ta hunga un ròl importante den tur loke ta pasando, den tur loke nos tin ku biba kuné. n'e momentonan aki. Asina ta nos ta bai duna inicio n'e programa y nos ta bai mesora pa agradeci na primer lugar Henry Bar pa ta cu nos. Henry danki pa acepta e invitacion y tambe pa Ralph. Ralph con bo por continua cu e apertura aki? Danki Rafael, danki pa ta un bes mas den bo prestigioso programa. Saludos pa mi amigo di skol di universidad Henry Bar. Nos ta bai bek na 1983, tempo di Ronde Tafel Conferentie. Betico Cruz ku Don Martin a invita tur hende tempo pa bai Amsterdam celebra e resultado di De Kogel is door de Kerk. Henry Bar ku mi tabata tei, dus nos ta bai bek hopi aña na Amsterdam. Pero biniendo bek riba bo pregunta, Ya, Medio Oriente ainda ta hot. Dus Trump a hasi su move, e ta loke nan ta yama turning the tables. El a bisa nan habri e kaya di Hormuz, e Strait di Hormuz, nan no a hasié, nan a blòk e. E di wèl, awor mi tambe ta bai blòk, anto yo nos ta wak ken ta bai mas adilanti. Dus einan e ta awor kinan. Korekto. Sí, ku un gran ekspektativa kon e ta bai loop uit. Sí. Henry, kon mas, kiko mas bo por agregá na e situashon aktual? No ta e religion ku ta e problema, ta e kultura tambe. Hormuz ta será supuestamente, pero Merka a logra blòkea e promé seis embarkashonnan mi sa ayera, pero BBC ta menshoná awe mainta ainda ku diesshete boto a logra sali tòg, di kual dos a sali for di Chabara ku ta un puerto iraní serka di serka di frontera ku Pakistan. Anto di e diesinkonan ku a sali, ku ainda a sali despues a pasa via e faha di Hormuz, nuebe di nan tabata embarkashon ku por wòrdu konsiderá ku tin link ku Iran. Aparentemente tòg nan a logra sali. Kon nan a logra sali mi ta komprendé pero nan a logra. E par e par di gunboatnan ku tin nan a logra intimidá algun i a para nan. Pero mi ta suponé tin algun tambe ku tabatin un link ku un di e paisnan árabe i nan laga nan pasa. Pero ya, esei ta Faha Hormuz, pero tin otro problema den Medio Oriente. Tin e otro pais ku a wòrdu ataká dor di Iran sin ku ta nesesario. Bo, nan ta usa komo excuse ku ya ta tin base militar òf interesnan militar merikano einan, ta p'esei nan ataká nan, pero mientras tanto ku ya kaba nan no ta ta bon amigo, pero ta tin tres òf si, por lo menos tres di e paisnan árabe ku tin minoria shiita, ku ya nan no ta nan no ta iraní, nan ta árabe pero nan ta shiita si, anto e shiitanan ta ta identifiká tòg ku e régimen iraní. Pues esunnan ku tin minorianan grandi ku ta shiita mester tene kidou. Anto pues un problema grandi pa nan. Korekto. Pero awe mi a trese algun informashon ku ta bai eduká nos tur pa bai mas profundo ariba loke ta e sistema di kerementu di loke ta e islam. Nan tur ta bou di islam, pero nan tin un diferensia, e shiitanan ta kere un kos. i e suninan ta kere otro. Pa e shiitanan ta esnan ku ta di pensamentu ku e 12 imamnan ta bin desendientenan direkto di e linahe di Mohamed i ta wòrdu konsiderá komo diosnan. Meskos ora nos ta wak Hesus, pa nos Hesus ta Dios, pa nan e imamnan ta tambe, den e kaso aki santunan. Den e kaso di e, por ehèmpel, e suninan, e suninan ta nan tin un kalifato i nan ta pensa ku e lider ku nan ta spera, ambos ta spera un lider si, ku nan ta yama Mahdi, anto e lider ku suni ta spera, nan ta wak ku ta un persona ku ta bai wòrdu skohí for di e pueblo i ku ta bai kumpli finalmente ku loke ta e binida di e Mahdi, manera anos ta spera segunda benida di Hesus, anan ta spera benida di Mahdi, ku e diferensia ku e shiitanan ta pensa ku e Ayatollah Khomeini ta Dios, ta un nivel spiritual di Hesus i loke e papia ta lei. Anto komprondé e parti bon ei, kua ta e pensamentu, kua ta e kerementu di e dos gruponan aki i ku praktikamente ta tumando mundu henter. Mi sa ku bo por habri mas riba dje. Sí, Iran ta shiita, anto e ta steun tur loke ta shiita den e mundo árabe, islámiko. P'esei bo tin Hamas ku Hezbollah, tambe ta e shiitanan. Esunnan mas moderá ta e sunitanan, anto e ora ei bo tin ku pensa nèt na e otro banda di e Medio Oriente ku ta Saudi Arabia, UEA, ku ta e Paisnan Árabe Uní, United Arab League, anto Oman. E banda ei di e orianan ta esunnan ku ta sunita i e otro banda ta e Shiitanan ku ta mas ekstremo ku manera bo bisa nan ta kere den e sistema un poko manera Biblia, 12 apòstel, di kual e Khomeini ta un santo i p'esei nan tin e nòmber Supreme Leader, no? Ke men esun loke e papia ta palabra kasi di Dios. Dus i bo ta haya nan tambe ku e ekstremismo ta mas haltu ku na e banda. Anto Trump a mata un. No, varios, sí, varios, sí, varios. Un so no, el a mata varios. Pero el a mata e lider supremo. Correcto. Supremo y el a mata su yu, of el a, el a sí. destrosa su yu beyond healing, pasobra nan ta bisa e por muri ainda cada momento. Claro. Aparentemente el a perde un pia y su cara ta mutila. Y Trump no tin kunes pasobra Trump ta bisa boso ta hendenan ku ta ta mata tur nos soldadonan, tur e soldadonan ku bin bek bibo, sin pia, sin man, ke kon e ta pasobra boso ta ta pone bom skondí ban di kaminda i awor ki nan lei di spada, no hasi ku otro loke bo no kier pa nan hasi ku bo. Claro. Dus Trump ta e presidente ku nunka nan a spera ku Merka lo bai ta tin. Exacto. Esei ta. I biniendo bek riba Hormuz, Hormuz tin un par di aspekto, pasobra bèrdat loke Henry Bart ta bisa, segun mi tin barkonan ta saliendo, pero einan e problema no ta, pasobra tin hopi barko ta pegá, sali no tin problema, drenta bek ta e kos. Loke Trump a hasi, pasobra e Hormuz tin dos parti, e tin un parti di laman internashonal, anto einan Iran a pone minanan aden i Merka ta bezig ta hasiendo e limpi, minesweeping, Pero e islanan dilanti Iran su costa cu ta, como ta bisa, nacional, como ta bisa, aguanan territorial, eynan Iran tin un takia, laga nos yam'e un takia, cu si bo pasa via e ruta ey y bo paga dos miyon, ke men nan ta cobra un miyon of un dollar pa barí. Un tol. Un dollar pa barí, esey ta e tol, e peahe. Si bo pasa eynan, niun hende ta molestia bo, Iran ta haya ingreso, y ora bo tin cu bay wak pa bo topa e blokeo norteamericano, I tante ku bo ta sali, i mi ta kere pa respet pa China, nan ta laga e barkonan chinesnan, ounke nan tin azeta kaba di Iran den nan tankeronan, sali. E kartanan ta bai bolter ora e Golfo òf e Strait di Hormuz bira bashí, i e otro tankeronan tin ku bai drenta. Einan e ta sera. Einan nan ta topa e merikanonan promé i e iranianan despues. Anto awor ta bin. Si den dos siman nan kalkul'é kaba e ta matematika, Iran ta pòmp tur dia, tur Iran su tankinan ta yen. Anto si no tin tanki ta relevá e petroleo ei, nan tin ku bai sera e posnan. E posnan. Klaro. Anto esei si ta por tin un daño hopi grandi pasobra pa bo sera e pos ta fácil, pa bo start e op despues ta un problema grandi. Anto einan bo tin ku wak e dos simannan ku ta bai spill out i e konsekuensianan pa China tambe pasobra China si e por drenta of e sali mes pero no tin petroleo ba keda mes leu. Claro, claro. I esei ta e dos simannan ku nan ta bisa Iran a bolbe bin bek, e ta yama Trump, nan ke bai negosha awor si. E ta manda un hugada di schaken. Korekto, korekto. Anto e move ku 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 Trump a hasi awor precisamente por hasi daño apesar sin mishi ku nan. No, por eso. E por a bom kark, pero e no hasié. Claro. E kere pa respet pa chines, pasobra si bo bom kark, e ora si no tin kos mas No, zeta sí, no pa e tin nada. chinonan. No Sí. tin nada. Sí, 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 sí. Dus esei ta, e ta awokinan e ta e ta un blokeo i e ta un Sí. komo bisa un pausa, pero sierto momento Iran tin ku bin mesa di negosiashon atrobe despues di e frakaso di Pakistan ku JD Vance a bin man bashí bèk. Awe por sierto ta djaranson, e programa aki ta sali djadomingo awo, anto hopi por tuma lugá ainda den e dianan aki ku kisas nos no por trat'é den momentonan. Awe nos a komprondé ku tabata tin un kombersashon direkto di Donald Trump ku presidente Xi di China, unda ku presidente Trump a puntr'é si si e ta yudando Iran ku arma. I si a nenga esaki, finalmente e komentaristanan ta bisa ku China tambe ta e promé interesá pa e guera ki pasa. Ku e guera por pasa i ku nan por habri Hormuz. Pasobra finalmente China ta un pèrdèdor hopi grandi si Hormuz sera dor di e blokeo ku finalmente e petroleo no por yega serka nan tampoko. Anto esei ta e situashon ku nos ta bibando awe djanason. Kiko ta pasa? Kosnan ta pasa asina lihé ku nos sa kiko por tuma lugá mañan. Henry kon abo ta kere ta bai resolvé koki? E gran parti di petroleo ku Chile ta haña ta di Rusia, Iran i Australia, pero primordialmente di Rusia ku Iran. Pues si Iran kai afó, Básicamente nan ta perde kisas 60% sin ta mas. Rusia ta basta golpea tambe no? Sí, Rusia tambe ta basta golpea. Tin par di refineria ku no por ni funciona. Out. Korekto. Tin produktonan ku ya kla kaba nan no por nan no por eksportá. Nan tin mester pa nan merkado lokal. I nan guera. I nan guera, sí. E korekto. Ku esei ta un tema riba su mes. Sí, esei ta for un otro programa. Sí, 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 sí. Pero nos ta wak tòg ku E situacion un di e generalnan di China a haci of a haya e ordo pa haci un menasa tambe. Y mi a competi cu Ralph unda cu e ta expresa su mes ariba cu nan lo no acepta un blokeo. Con e ta bay werk uit? Mi ta kere e ta un wega di schaak atrobe y manera bo di e ta diplomacia. Ku guera of sin guera, pero ta diplomacia. I bo por wak asina tambe. China por pone loke nan ta yama na hulandes spierballentaal, pero ora Iran a mina e awanan internashonal, China no a papia. Despues ku el a mina e awanan internashonal i Merka blòk e takia na banda di Iran, e ora ei China a bin aden. Ke men China tin dos kara, pero mi no ta ei pa defende China. Pero e e high stakes ta pa e flow di e petroleo keda konsistente. Merka ta bisando bo, Trump ta bisa tambe, tur e barkonan ku ta bashí ku no por bai drenta, ta bin serka nos kumpra Texas Brent awokinan i tin masha hopi barko ta bayendo Norte Amerika kumprando petroleo pasobra Merka ta produsí petroleo ariba 10,000 barí pa dia. Claro, dies mion. Dies mion, sorry, dies mion, sí, dies mion barí pa dia. Awor, e weganan aki di Strait of Hormuz ku e otro yama Bab al-Mandab, ku ta kaminda Houthis-nan ta, no ta nada nobo. Tin dos aña den Medio Oriente, 1956, ku tabatin un guera ku e Suez Oorlog, asina e yama, ku nan a nashonalisá e kanal, anto e ora ei e famoso Abdel Nasser a nashonalisá e kanal. E kanal a keda ocho luna pasobra nan a zinki e barko den dje fo'i uso. Despues na 1967 ku tabatin e Zesdaagse Oorlog, nan a bolbe zink hopi barko den e kanal di Suez. I ta te 1975, ocho aña, Suez Canal tabata out of order. Oh, wow. Ke men, ocho aña kompará loke ta pagando awor, ta nada nobo pa Medio Oriente, nan ta gewoon keda pasa rònt di Afrika, anto ocho aña i ocho luna e tabata den e dos gueranan. Pero Trump no ta bai asina leu i mi no ta ei pa defendé tampoco, Trump ke djis kinipí, laga nos yam'é asina, pasobra si e kier hasi mas daño e lo a e lo a bòm e instalashonnan, ku e ora ei sí bo mester hopi mas aña pa bo pa bo pone nan bèk den produkshon. Anto e ta spera atrobe, manera el a bisa, pa Iran bin i akseptá tur su puntonan ku nan a nenga na Pakistan i Islamabad dia ku dos tres e wikènt ku a pasa, Ku JD Vance su yu, komo bisa, su schoonzoon i Witkoff a bai pa negosiá pa nan. Ke men, nada di arma nuklear, entregá e 450 kilo ya prosesá, bira un pais desente atrobe den estadonan di derecho internashonal i stòp bo eksportashon di terorismo, espesialmente na Hamas, e Houthis i Hezbollah. Trump tabata papia di un moratorium. Iran tabata pidi un moratorium di cuatro aña cu lo no bay enriquece uranio. Con bo ta wak esey? E lenguahe a cambia, no? Manera Ralph a bisa, no ta traha arma nuclear. Esey nan bisa e ultimo dos dianan. Antes a bisa no mag di enriquece uranio. Material nuclear mes. Pero esei a kai afó. E kota, komo bo nega un pais di enrikesé e material, mientras tanto ku abo tin arma nuklear i abo ta enrikesé. Israel tambe tin arma nuklear. Pakistan, Pakistan tambe. Pakistan. Ke men, nan tin un motibo pa ke ta bisa di kon boso por anto ami no por. Lagando afó ku un régimen di yen hende loko. Lo mi ta esei un rato. Esei ta e ekstremismo, no? Pero Esei ta e problema. Esei ta e tussen haakjes bold. Sí. Ku bo tin ku bo tin ku menshoná. Oh, bo. Televidente, esaki ta bo programa El Caso. Nos ta bai den nos promé break i miéntras ku nos ta den nos break ya kaba nos ta prepará e segundo parti pa asina ki nos por splika un tiki mas e e kon e situashon ta na e momentonan aki i kiko nos por spera e siman aki. Asina ta ku no bai leu, nos ta bai mesora. Bon, sigur e tema, nos ta sigui ku e tema interesante i al kaso ku ta e krisis na Medio Oriente. I nos ta wak ku religion ta hunga un ròl hopi importante den tur e guera aki. Nos ta ilustrá mas ariba e e punto aki foral di religion. Pero nos sa ku den Edat Medio e tabata tin e kruisvaardersnan, e crusaders, unda ku kristianismo a wòrdu defendí, e riba kabai ku spada a konfrontá paisnan di otro kerementu i mesko islam. Anto e pregunta ta, i esei mi ke hasi na mi invitadonan awe, Si e kruisvaarders ainda ta tumando lugá. Esei ta tumando lugá ainda, abo ta wak. No manera e tempu ei, pero e ta tumando lugá, bo ta haña ku e ta tumando lugá ainda. E mensahe ta nèt manera su bisa papiamentu yanchi kontrario. Sí. E tempu ei nan a bai liberá Jerusalèm. Sí. E crusadersnan den nòmber di Papa i religion katóliko. Pero awor bo ta hayando un invasion di Medio Oriente pa Europa, anto mi ta especialmente Europa pa mundo. Anto tende cifranan, no? Na Hulanda mes nan tin un populacion di 18 miyon. Mi ta kere seis listanan cu ta habla papiamento no tin mas cu 400 mil of 350 mil hende cu ta papia papiamento y paspoort hulandes. Laga nos yama e seis islanan cu antes tabata Antillas Hulandes. Pero na Hulanda awor bo tin 300 mil sirio. 300 mil sirio. Sirio so. So. Sin papia di turco. Sin papia di turco, sin papia di marocano. Sí. 300 mil. Wow. Aceite cifranan, Alemania e ta hopi mas. Bo ta bayendo 800 mil. Sí, un miyon. Pensá sabo, 800 mil pa un miyon. Esei ta konan astronomico y e religion a doof na Hulanda y na Europa ke men bo no ta haya hopi hende bai misa mas. Claro. E unico iglesianan ku nan ta trahando awendia ta Moskita. Esei ta e úniko iglesianan ku ta kresiendo awor den ful Europa. Pasobra e islamiti, e islámikonan sí ta bai misa i sí ta keda ora i bai resa den direkshon di Mèka. Mi kisas sinku biaha pa dia. Nan ta hasta kumpra. Kumpra, korekto. Edifisio. Sí, edifisio, hasi nan. Un ta biba na Amsterdam. Moskita, sí. Korekto. Sí, korekto. Ta tin un hervormde kerk grandi, nan a kumpr'é, el a bira un meskita. Sí. Bo sa, e Den Hagia kaya ui ta biba. E Hagia Sofia na Turkia tabata un katedral kristiano. Imagina bo. Ta despues ku e forsanan, ablief? Konstantinopel. Konstantinopel. Ta despues ku Konstantinopel a kai na e forsanan islámiko, nan a kombertié den un di e moskitanan òf meskitanan mas grandi di Medio Oriente. Korekto. Pero el a wòrdu trahá den tempu di kristianismo, e nòmber ta manera Henry ta bisa, Konstantinopel, Bizantium, i e el a wòrdu trahá pa kristianismo i el a wòrdu tumá over pa islamita. Anto, tin un karikatura ku ta bisa den siglo djes ku djesun, Siensia tabata na Medio Oriente, algebra, wiskunde, tur e koni, i ekstremismo, astronomia i ekstremismo tabata na Europa. Mil aña despues, ekstremismo ta na Medio Oriente i awo siensia ta na Europa, den e sentido ku nos ta mas, komo ta bisa, habrí i pa mas religion, etsetera. Ke hende mil aña, ora Europa ta bai konkistá Medio Oriente pa Motibonan religioso, Bo ta haya e boltermento den siglo binti ku bintiun ku Medio Oriente ta biniendo awokinan ku Islam pa Europa ku ta eigenlijk e mundo bieu. Nos por bisa anto ku Pim Fortuyn su wowonan a habri pa loke ta e situashon ku nos ta bibando awor aki, el a wak hopi mas prome ku hopi hende. I nan a konsiderá Pim Fortuyn ekstremismo. Ekstremista te te ku a yega na e punto ku nan a mat'é tòg. Sí. Henry ku mi tabata e tempu na Hulanda, anto hopi hende no sa un di e bon kosnan ku Pim Fortuyn a hasi. Pim Fortuyn a bini ku e OV-jaarkaart, bo ta kòrda e OV-jaarkaart? Anto el a bin kuné bintikuatro shete. Anto el a yega i bisa ku dia nos bai tòrno e OV-jaarkaart, Henter Hulanda lo lanta para. I bèrdat, awokinan bo no tin overjaarkaart bintikuatro shete man, esta djadumingu ku djasabra. Den nos tempu si e tabata the golden age. Bo por a bai bintikuatro shete djadumingu. Tabatin te hasta DHL, studiantenan ta bai deliver package di Amsterdam pasobra nan ta nan ta den E ta gratis temporada. tòg? Si, korekto. Side job. Si. Anto awokinan bo mester kis, mi yunan mester na Hulanda, bo tin weekendkaart i bo tin door de weeks weekkaart. Pero bo no por tin binticuatro shete mas. Esey ta Pim Fortuyn. Pero Pim Fortuyn hunto cu Jan Maat, Jan Maat si tabata un extremista na Hulanda, e tabata tin Centrum Partij den nos tempo na Hulanda. Alles te veel is niet goed. Bo a comprende? Anto mi no ta contra, pero too much no ta bon. Aki na Aruba tambe Hulanda a haci programa di nos cu nos ta un dje paisnan cu tin diesocho y mei, ke men un octa, een achtste deel Ta latino, refugiadonan ku nos a awokinan duna nan permiso pa keda. Pero ku un gran diferensia si, Ralph, ku nos tin e mesun edukashon kristian. Si, si. Anto ku finalmente, por ehèmpel, un yu di un peruano ku a bin chikito di dos aña, Awor ki ta studiando na Hulanda. Aha. Aha. Tin su pasaporte hulandes probablemente. I nan ta mirando e rubianonan di mañan. Aha. Por ehempel, esei no ta pasa bijvoorbeeld ku e komunidat indio akinan. Si nos papia ku nos tin un minoria, si, e komunidat indio ta hindú. Anto pa motibu di nan fe, nan ta trese nan kasá di India pa nan por preservá nan forma di pensa i nan fe. Anto islam ta meskó ainda mas ekstremo. Pero aunke nos no tin salvo ku tempo ku nan a bin ku coastal, tabatin mi ke sa mil sinkushen òf mil doshen turko. E turkonan si. Bai bèk. Tur a bai bèk salvo algun. Un kuatro si a kasa ku rubiano. Si, bo ta wak nan kanda ku e hijab ainda. E hijab ta e lenso di kabes. Si. Anto nada kontra, nan a integrá hopi bon. Pero ainda nos tin e hindunan ku e chinesnan ku semper a komportá nan mes i un kosta grandi ta esunnan di di Venezuela ku Colombia ku ya semper ta ta paisnan hermano no dus esei. Pero ya awokinan nos a duna nan estadia pa no bisa pasaport i den e sistema di Rijkswet op de Nederlanderschap pa usa un palabra grandi despues di dies aña si bo komportá bo mes etcetera bo por apliká e pasaporte hulandes. Korekto. Mi ta komprondé tambe, mi no sa Henry por ta bo por korigí mi, leinan, tin leinan migratorio ku influensia riba nashonalidat hulandes ku ta válido pa nan. mas no ta válido pa Antias. Bo ke men entre nos ku Hulanda bo ke men? Si, si, bijvoorbeeld. No, nos ta mas estricto. Hulanda bai cambia si, no? Na Hulanda bo por pidi nacionalidad hulandes caba despues di cinco aña. Kinan no, Kòrsou tampoko. Pero tin un proposicion segun den parlamento hulandes pa haci e mes cu kinan pa haci dies aña. Na Alemania por ehempel ta diestres aña. Ke men Hulanda ta un di e paisnan mas demasiado liberal bo por bisa riba e tereno ei. Nan ta tin un inburgeringstraject si ke men bo ta siña hulandes ku tur e kos ei. Pero kompará ku hopi otro paisnan europeo Hulanda ta hopi supel. Men eigenlijk nos ta kontento ku nan ta kambiando esei hasi e pareu ku lokual nos tin ku ta dies aña. Henry mi ta bis'é den e sentido pasobra bo ta sosodé ku bo a bisa bo tin bo por tin yunan bo por tin yu ku mas ku un mama pero na Hulanda nan no ta e yu ei no ta haña nashonalidat e yu no ta haña nashonalidat pasobra e ta pafó di bo matrimonio. En kambio, e leinan di Aruba ainda ta permití esei. Entonces, loke ta sosodé aki, i pakiko esei a tuma lugá? Presisamente pa e imigrashon islámiko na Hulanda tabata plama yunan, anto tur mester a haña pasport. Anto e lei ei a wòrdu kambiá. Posiblemente ta bai kambia kinan tambe, mi ta kere, pero ta eksistí e diferensia ei kuminsá di dje. Sí, no, nos Burgerlijk Wetboek a kambia na 2002, 2003, ne? 2003 ne i 2001, sí. Unda a krea posibilidat ku, entre otro, pabia di insistensia di Kòrsou, by the way, no di Aruba, pero ya, pabia di konkordansia nos ta adaptá kasi tur kos ta meskos, na unda bo por asta rekonosé yunan pafó di matrimonio. Ya, una bes bo rekonosé e yu, e tata tin su pasaporte hulandes, e yu tambe tin derecho riba dje. Sí. Pero ta asta asina ku pa via di lei di Santo Domingo, por ehemplo, si ami bai Santo Domingo, mi rekonosé un yu einan ku no ta mi yu biológiko, pero niun tata ta bisa no ta mi yu e ta, nan ta akseptá esei na Santo Domingo. Pues ke sertifikado ei E yu ei por bin Aruba i bira hulandes. Sí. Eigenlijk ta ridículo, pero ya, ta asina ta. Pero biniendo na e tema di inmigracion, manera Ralph a bisa wodi, cu tin 300.000 sirio. Si no ta mas, pero compara riba un poblacion di 18.000 hulandes. Correcto, y no solamente esey, bo ta haya cu e procreacion di e hulandesnan, di e europeonan, ta asina abou ku práktikamente nan no ta produsiendo e próksimo generashonnan pa e pais. En kambio, tur e moslimnan ta hañando yuna granel. Tres, kuatro, si. Eksakto. Italia. Italia ta den un situashon ku nan ta bende bo un kas pa un euro. Pueblonan ku keda bashí, pasobra no tin no tin poblashon pa yen'é. Grecia tambe. Grecia tambe. Francia tambe, kada pareha tin menos ku dos yu. Enton e ora bo ta haña. Pareha franses, pero si ta un pareha musulman, nan ta yega ocho, shete, shete, ocho, nuebe yu. Anto einan e pregunta ta si e kruis, esaki ta un forma tambe di di crusader, ku praktikamente bo ta imponiendo bo fe. Bo ta imponiendo, ya caba e ta un hecho na Francia, e ta un hecho na Inglatera, Hulanda ta luchando cune. Nos sa cu na Hulanda e momento mi por a wak cu tin lantamento di e hobennan Hulandesnan contra islam. Si, autochtoon contra allochtoon. Allo, si, ya caba e ta birando un problema. E localnan autochtoon ta lanta pasobra nan por bira un minoria den nan mesun pais. Dus esei ta. Biniendo bek riba e kos di pasport, e ta kambiando na Merka atrobe, nos amigo Trump kier kambia e sistema ku aunke bo nase na Merka, un ta outomatikamente bo ta bai bira merikano mas. Anto esei ta pa kòrta òf kita e derecho di loke nan ta yama anchor baby. Ke men e mama ta bin na estado, haya yu, anto dor di ke yu únikamente a nase na Merka, dus el a mira lus, el a haya lus na Merka, Automaticamente e ta mericano. Den e sistema cu nos tin y nos a studia, Henry a studia hunto mescos cu mi, nos tin loke nan ta yama den e sistema di pasaporte bo tin dos direccion. Bo tin loke nan ta yama jus soli y esey ta Latijns pa suelo, manera Merca tin. Si bo nace riba suelo mericano, bo ta mericano. I loke sistema hulandes tin ta jus sanguini, kaminda bo sanger ta bisa kiko bo ta. Ke men si dos hulandes haya yu ariba luna, e no ta bira un lunar, e ta bira un hulandes pasobra su mayornan ta hulandes. Anto den e sistema merikano si bo nase riba suela merikano e ora bo ta bira merikano. Pero Trump di no no, ta automaticamente e ta bai pone mas kondishon, bo bo mayornan mester ta legal na Merka, e green card. Anto e ora ei bo ta bin na rekonosimiento ku bo ta bai haya pasport merikano. Ke men einan tambe kos ta kuminsá bòlta no pa pa e nashonalidat. Korekto. Anto bon e ora ora nos wak por ehèmpel kon e e ta un guera asimétriko. Si nos wak asina aki e ta un guera asimétriko unda ku e guera no solamente ta bai wòrdu resolví atraves di konfrontashonnan militar pero tin tambe Esakinan ku ta mas sutil, ku ta drenta bo pais, ku ta kambia bo manera di pensa. Si nos wak por ehèmpel di ki forma islamismo a influensiá Merka. Tur e universidatnan na Merka a bira antisemita, praktikamente. I e ta bin for di e profesorado. Anto bo ta haña ku por ehèmpel Grupo di hóbennan ta apoyá Hezbollah sin sa realmente kiko Hezbollah ta para p'e. Anto esei ta un guera asimétriko ku ta tumando lugá na Merka n'e momentonan aki i ku ta biniendo for di tempu ku Ayatollah a subi mando. E guera ei a kuminsá. Sí, diesnuebe sesenta i nuebe, no? Sí, korekto. Ayatollah a tuma e merikanonan den rehen pa kuminsá kuatroshen i kuarenta dia. Sí, por ehèmpel bo ta haña na Merka bo tin loke nan ta yama e Alavi Foundation ku ta direktamente gelink ku Iran. Tin un edifisio di binti piko piso na Wall Street. Anto for di e nannan ta funnel fondo pa e filosofia aki haña kaminda pa tene na Merka. No? Esei ta un manera di guera asimétriko ku, por ehèmpel, a kambia henter e forma di e demókratanan, bijvoorbeeld. Sí, esei ta guera iskierdista i nan ta yama e woke, woke, esun ku no E sa kiko ta wokeness. woke ta google un rato ku ta sa kiko ke men woke. Na New York mes, Serka di Ground Zero tin un par di kaya ku algun biaha pa dia tur kos ta bira keto, hende ta bai den kaya bai pone nan tapeit baha kabes direkshon di Mecca. Ora bo wak e kos bo keda a ber kon e kos ta posibel. Ta pasa. Wèl, awendia televidente a sali riba programa El Caso tratando e tema geopolitica i tambe nos ta desvia un tiki papia un tiki di Europa. Pa loke ta esnan ku por tin e nashonalidat i esnan ku no. Kon leu esaki ta bai hiba Europa kompleto? E lo bai kaba ku Europa? Kisas esei por tuma lugá. So trata esei ora nos ta bek, no bai leu. Siguiendo pues ku e tema ku nos ta trata awe i ku ta al kaso tur di simana aki, e idea ta pa nos por splika un tiki mas a fondo kiko ta tumando lugar i kiko nos por spera i di ki manera e ta bai afektá nos tambe. Pa pa nos por kabi komprondé kon religion ta influensiá bijvoorbeeld ku e gobièrnu di Iran, por ehèmpel mi a bisa awor ei ku e pensamentu ta ku e imam, e di diesdos imam ta como si fuera Hesus pa nos. Pero cu e tey imam, e imam tey, pero e ta scondi. E no ta visibel, pero cu e lo por ta visibel muy pronto y esey ta e Mesias cu nan ta spera riba dje. Awor, nan ta kere esaki. Tin faccionnan extremista na Iran. E grupo ku yama Hoyati Society ta kere ku e regreso di e di diesdos siman por wòrdu aselerá kreando kaos i guera, purifikando di e forma aki e mundo atraves di konflikto. Ralph, kon kon hende por pensa asina? Bon, esei ta Abo, e, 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 kon kon abo por rasoná, kon bo por rasoná ku un pensamentu asina? E ta, esei bo ta bayendo den ekstremismo kaba, no? Dus e, Shiitanan tin e otro vision di e religion. Pa mi splica bo den palabranan cortico, e Koran no tin problema, e Koran ta mes bon, mes pacifico cu e Biblia. Bo tin e profeta, tur cos. Pero ban di esey bo tin e un buki cu yama e versonan di e profeta. Anto dje nan Salman Rushdie a bin ku e versonan di Satanas i nan a, sí, nan a, nan a, e ayatollah a spreek uit un fatwa, esei ke men e ta deklará bo pa ken ku ta Kual e ta matá bibu bo, ainda, ku sí, pa suerte. sí, el a, el a bolbe haña un atake, el a Sí, pèrdè korekto, wowo, no? korekto, Men sí. ainda nan ta busk'é pa mata pasobra e ayatollah teme su bida, el a, el a spreek uit un maldishon, un fatwa ariba, ariba su bida. Anto, den e di dos buki ei ku ta yama E Versonan di e Profeta, ei den bo ta haya hopi mas kos ku bo no ta haya den e Koran. Bo ta haya martyrdom, esun ku nan ta tenta e islamitanan tambe ku ora bo ta un martirio, bo ta bai shelu i bo ta haya 72 birgen, pero esei no ta bon tampoko pasobra bo no ta haya 72 birgen den e sentido karnal, bo ta haya birgen den hendenan ku no tin ku ta impekable, bo komprendé? Claro. Pero nan ta tradusí nan robes. Anto asina nan ta hasi e joke ku ya, no tin birgen mas den shelo pasobra tur a kaba, bai demasiado martirio, despues ku Israel a mata tur, no tin no tin birgen mas den shelo pasobra nan nan stock a kaba, bo komprendé? Tur e joke nan bo ta hayando wokinan. Pero eseinan no ta pará den e Koran, ta pará den e otro buki ku yama nan versonan di profeta. Pero e Koran riba su mes no ta e problema, e e ekstremismo ta e problema. Exacto. Bo sa mi a tende un stand up comedy ku a di komo terorista ami no kier ami no kier 72 virgen mi kier mi kier nan ku mayor kantidat di eksperensia posibel. Si, i tambe tin bo ta bai 72 virgen pero si bo Pasa mes ta kiko? si bo mes a rebentá fe otro ta kiko bo tin? Bo tin hèrmènt mas pa atendé nan? Pero kosnan straño ku hende ta kere. Claro, claro, esei ta. Pero esei no ta pará den e Koran, ta pará den e buki otro ku tambe ta hopi, ta e bersonan di e profeta. Pero biniendo awor, por ehèmpel, na e situashon aktual, nos a wak ku un di un di e situashonnan tumando lugá ku no ta duna un bon bista kiko ta pasando na Iran, pasobra nos tin di bisa ku den e mesun guera asimétriko ku Iran tin kontra Merka, e maneho di publisidat nan ta bon den dje. E maneho di publisidat ku no solamente ta influensiá universidatnan, pero asta ta influensiando e Partido Demókrata. Hoy por hoy ku a kambia asta nan forma di pensa ku a ku a bira mas iskierdista. Anto nos no sa ora ku Wi-Fi renta bek Kiko tur a pasa den pais? Kiko bo ta kere, ke bo ta kere a tumando lugar? Kon grandi e destrukshon ta, bo ta kere, Henry? Tin destrukshon, e ta grandi, e brug no ta sirbi mas. Eigenlijk e infrastruktura ta basta intakto ainda, ta mas bien kontrario na kual Rusia por ehempel ta hasi na Ukraina. Exacto. Te ainda Merca y Israel no yega asina di di destrosa full e infrastructura, ke men e te ainda. Nan tin ke bai e miho universidadnan den region. E e iranino ta hopi bon educa. Asina mes bo ta pensa ta kon nan ta survive den un regimen asina. Pero ya e indoctrinacion ku tin, paso bo por tin un grupo chikito ku si ta kere den regimen ainda, pero ta nan ta manda, nan tin e arma. Bo tin e grupo ku no tin arma pero ku ta kere den e regimen i e regimen mes tin su armanan mes. I esei nan ta mustra bo Tanten mas ku nan tantu, no? tei, nan ta bai keda dominá e pueblo. Esei ta e problema. Loke bo ta wak komo informashon ku ta sali for Iran ta juist esei. Nan ta mustra bo ku e pueblo ta ku nan, nan ta mustra e e eventonan unda e presensia di nan seguidornan tei. E ta hasi mi kòrda Chávez. Den su ultimo temponan, Maduro den su ultimo temponan, praktikamente no tin nada pa mustra pasobra hende no ta no ta kubo mas. Pero anan ta maneha e e parti di di informashon e hopi bon. Kòrda bon no si kuanto kuanto sorties ehérsito merikano tabatin? Mas ku 10,000. 10,000 korekto. Entre loke Israel i Merka a hasi. Mi ta kere ku ora wifi drenta e pais bek nos bai a sa kon kon destrui e pais ta di bèrdat. A wak sifra entre sinku ku 12 aña pa nan bin bek promé ku e guera aki no e 12 dianan, esaki ta guera ya kaba di di 30 òf 44 dia kaba. Dus esaki ta esun mas pisá ainda, anto mi ta kòrda di un di bo programanan mi bisa bo ku e ta manera un bokseo, kada biaha e ring ta bati, nan ta bai bèk den nan skina, nan ta bin bèi un rato pa e bai bèk pa e siguiente round. Awor ki nan nos tin algo meskos, Trump a kanta nan dos siman, ban wak un rato si nan bin bèk, si nan ta bai sigui bringa, òf awor ki nan ku intermediashon di China pa settle e kokinan for once and for all, i wak si e blokeo di e e Strait of Hormuz wòrdu kitá òf nò. Pero p'esei mi sa bo no ta promé bia ku nan ta blòk un di e high roadsnan ei den Medio Oriente. El a tuma lugá kaba. Suez Canal ocho luna i ocho aña, mi ke men no ta kon nan nobo. Dus esei ta i i Iran tin ku wak tambe. Bo sa, mi a lesa poko dia pasá ku e nieto di Khomeini, esun di 1979, e tin un funshon awor, e ta manera un imam si, pero e ta un kurator den un di e kosnan di Teheran. Pero e no por bira lider pasobra e ta muchu mas sekuliar i ménos radikal. Su abuelo tabata ekstremista, pero e mes E ta mas sekuliar i p'esei so kaba e ekstremistanan awor na mando no ta bai tene kuenta kuné pa e bira un lider supremo. Korekto, korekto. E ta bon pa bisa tambe ku, por ehèmpel, di e e diferente tiernan ku ta keda, pasobra segun nan keda eliminá e tòp, e otro tiernan ku ta bin mas abou, E siguiente generashon, bo ta kere Ku nan ta mas moderá. Moderá, no? Kual, kual no ta asina. P'esei mi, bo sa ki bo tin, bo no sa ki bo por haya den su lugá. Exacto. I esei Trump a gamble awor pasobra el a haya un hala un poko mas ekstremista. Totalmente. I e balanse di poder a kambia. A kambia, a shift. E poder ta ménos den man di e religiosonan, mas den man di revolucionarionan. Korekto. I nan tin armanan. Sí. Tanten ku nan tei, tanten ku tin arma, internamente muchu kos no ta bai kambia na Iran. Total. E siman aki e e principe di Saudi a haci un declaracion unda cu a bisa cu e placa cu Obama cu tabata 150 miyon dollar cu a wordo hinca den cash riba palet cu a wordo manda Iran como como paloma di paz. Mi ta kere cu Obama tabatin tur e bon intencion di bisa tende, ey, ban haci, bo sa, ban stuf cu sa di nobo. Sí, esey di acuerdo y despues Trump a bin bek el a kibra e acuerdo. Sí, esey, pero mientras tanto e nan no a tuma e den serio, mas bien nan a wak Obama tabata un lider swak, debil. I e loke e principe aki a declara cu ni un dollar di e cen ey a wordo gasta den pueblo. El a wordo full inverti den armamento. Mientras cu nan firma pa medicina y pa pueblo, no? Pero esey ta e sistema cu ta bisando, mi a bis'e varios biaha den, nan no ta kere den palabra, nan ta burla di bo amabilidad. Anto yora bo ta bisa amabilidad no ta debilidad. Anto esey Trump a bisa nan tambe, ami no ta manera e otro presidentnan. Ami ta papia boso den e idioma ku boso ta komprondé. Nan puntra e kua idioma esei ta, anto nos tur sa esei, nan ta yama e lei di spada. Si bo ta biba, e lei di spada ta bisa, He who live by the sword shall die by it. Ke men si bo no ke muri dor di spada, no lanta spada tampoko. Pero esei nos ta wak tambe, por ehèmpel, den e media merikano, kon nan ta lihé pa kritika Trump pa su ekspreshonnan. Pero loke ta pasa ku Trump ta bezig ta papiando nan den nan mesun idioma. Exactamente, no? I esei ta, pa Merca e ta hopi extremista tambe, mericano. I pa e grupo democratnan ku ta mas. I pa mundu eigenlijk. No. Exactamente. I einan bo ta haya Europa tambe ku nan no ta kustumbrá ku tòg ei. Europa no ta komprendé e lenguahe ei. No, nan no ta komprendé e lenguahe di lei di spada. Sí, sí, sí. Anto einan bo ta haya un konflikto ku Merca ta bisa wak, Of nos ta mata e leon of e leon ta come nos. Claro. No tin otro option. Con abo ta wak OTAN, Henry? Como ta kere e e e final di OTAN por ta? Loke si nos por bisa cu Mark Rutte ta un aliado y defensor di Donald Trump. Sí, sí, sí. Sí, sí. Duidelijk. Duidelijk. Pero y nos si por a wak cu hasta Rey Rey Willem Alexander Sí, nan ta kedando ta na White kedando House. na White House. Sí, sí, sí. I tin kritika na Hulanda na e momentonan aki si tabata bon pa bai of no na e momentonan aki. Un tempu ku Trump tabata na Hulanda tambe el a keda na Sí, paleis. Huis ten Bosch, sí. Sí, sí, sí. Esei ta un invitashon penden ku a tuma lugar. Personal, sí. I nan ta, nan ta, nan ta pul bon pa nos diplomasia, pa nos ku tin pasport hulandes. Tremendo. Nos ta ganando hopi punto na na e republicanonan na Merca. Nos mester di nan, nos tin hopi studiantenan na Florida. E pareha real ta haciendo un tremendo promocion pa hulandesnan na Merca, dus mas Total. mihor nos no por kere. Sí, berdad, berdad, berdad cu sí. Y na OTAN, con bo ta wak OTAN? Trump a menasá varios biaha ke ta sali. E tin un problema si. OTAN ta basá riba un tratado internashonal pa bo deshasí di bo obligashonnan di tratado internashonal. Na Merka bo mester bai parlamento ku hasi dos tersera parti di kongreso. Si e momento ku e no ta bai hañ'é, despues di novèmber e aña ke ta poko sigur no ta bai hañ'é, e ta bai keda un menasa. Mi ta comprende si ke sali e por e por stop finansa esei si e por hasi. Sí. Pasobra mas ku ta congreso ta aproba e placa si e ta keda si e ta mantene e placa un banda na Merca otan no ta haña e placa. Claro. Pero ya wanneer nos a bisa awor e e europeonan no ta comprende e lenguahe di di Donald Trump e dia ta bira dia pa dia ta bira pio. E ta interesante bo sa Henry pa wak kon por ehempel e guera asimetriko, atrobe mi ta usa e palabra pasobra bo ta haña paisnan paisnan manera Iran e mes e mesun paisnan Suni, Saudi tur e otronan bo ta haña por ehempel Rusia Bo ta haña Xi Jinping, nan no ta nan no ta lidernan ku ta wòrdu skohí dor di elekshon. No, nan ta paisnan totalitario. Totalitario. Anto traha riba media, influensiá riba e votonan ku ta ku ta bin próksimamente den midtermsnan. Kon bo ta wak Trump den midterm? Ralph. Bo. Ta dependé di e guera aki bo ta kere? Sí i no, pero e preambulo wak Hongaria. Mi sa esunnan ku a folge Hongaria awor ki nan su amigo Viktor Orban a pèrdè elekshon, anto pèrdè elekshon tremendo. Sí. E men ya kaba e Mal Trump pèrdí. mal pèrdí. E Trumpistanan ta ariba e return. Sí. I Trump semper ta bisa si, pero ami no tabata ei pa nan bota pa mi. Pero no, tur e mentalidat kinan agresivo I e ta weer en teer di ta den gobernashon ta ariba bo terugtrekken te bisa ta hulandes. Esun ku a gana ta un tal Peter Magyar, anto mind you el a gana, no gana kos, el a gana absoluto loke Dos nos ta tercera yama parti. kinan dos tercera parti absoluto. Landslide, landslide. Un partido ku ta absoluto. sisti dos aña. Aha, anto e nan ta yam'é mayoria absoluto manera nos ta yam'é kinan, nan ta yam'é Super mayoria, esei ta un otro palabra ku mi a siña, pero nos ta yam'é mayoria absoluto. Esei ke men den nos parlamento bo mester tin dieskuatro òf mas, bo komprendé? Pero e tin di e shen nobenta i nuebe botonan òf sientonan den parlamento, el a haya kasi shen i kuarenta, shen i trinta i ocho pa ta mas eksakto. E por kambia konstitushon, e por kambia e president di e konstitushon, e korte di konstitushonal, e por kambia e banko sentral, e por hasi tur kos awor pasobra e tin dos tersera parti plus. Locual Trump tawata tin den Senado pero e no a haye den House y awor ki nan ta bay haye den House tampoco. Pasobra Trump a gana landslide tambe di Kamala Harris. Sí. Pasobra ultimo tres luna nan a cambie pa pa Biden y esey tawata un desaster. Pero Trump, ya, e no por perde mas pasobra e tin tres aña so pa bay y nan no tin e, mi ke sa ta e bintidos of e bintisinco amendment, no, cu bo no por bay mas cu dos termino. I nos amigo ku ta a gana na Hongarije e di, No, awor ki nan no ta bai tin Viktor Orban mas pa dieseis aña. Mi ta bai tres'é bèk pa dos término so di kuatro aña, ke men ocho aña bo por sinta i that's it, masha danki i bai disfrutá di bo otro talentonan. Bo komprendé? Trump tambe ta na fin di su latin pasobra e tin por la por ta ménos ku tres aña mas pa bai I si no ta Marco Rubio, ta JD Vance awor kinan, pero personalmente mi ta kere, aunke JD Vance ta e vice president, Marco Rubio Mas como, capacita. como, Hopi sí, mas. como, como su vice president, of kisas como presidente, lo ta un di e siguiente presidentnan di Merca si e republicanonan sigui Dus, gana. loke ta stroba Donald Trump si ta e hecho cu el a campaña cu e no ta bay guera. No, pero el a bai mas guera ku tur otro hende. Sí. Esei, esei ta su promise i esei ta loke MAGA ta sigui p'e i ta, i ta reklam'é tambe. Ta reklam'é, korekto, ku, ku derecho, no? Sí, klaro. El a, el a, entonces a bisa nos. Pero. Si e no a bisa esei, lo tabata otro kos. Korekto. Sí. Pero e tin tres aña so mas pa bai. Pero menos ku tres aña. E, e no tin nada pa pèrdè. No, e no por pèrdè mas. Pero kon e por influensiá Su partido, su sí. último Sí, aña? su partido sí. Pero e no ta wak, e di, Tama traha e partido, Asina ta esun ku sigui mi, wak pa e want'é òf hasié mihó. I ami ta traha no riba mi partido, ami ta traha riba mi legado kon e di pasobra e tin un pecha ku ta bisa 45 i 47. Sí. 46 tawata Biden, e tawata e di 45 president, awor e ta di 47 president. Claro. Ke men e ta trahando ariba su legado, osea kon e bukinan di geschiedenis lo bai bisa kon Trump tawata ta den su epoka i e ta spera un di dos Ronald Reagan. Ja. Bo komprende? Sí, sí. Bon, nos a yega final di e programa. Un par di sekonda pa bo, Henry, pa bo sera. Mi ta kere ku por lo pronto e precio di petroleo no ta bay baha. Si e guera stop mes, ku tampoco mi no ta mira a corto plazo, prome ku kosnan kalma atrobe ta por ta te fin di aña atrobe. Sí. Paso si tin pas mes pa ora tur hende rebuild tur kos den Medio Oriente pa nan por produci e cantidad di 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 producto, no e petroleo pero e productonan e E LNG ku nan ta eksportando pa Europa, ku ta birando karo dia pa dia, Merka ta ganando bon plaka ku esei bai di pasobra nan 20% nan di mundu, eksportashon no? ta subi, si. Qatar. Tur esei nan mester bai traha riba dje. Promé ku bo ta up and running atrobe, aña pasa. Klaro. Ralph? Bon, mi ta ripití un artíkulo ku mi wak e siman kinan na Venezuela ku a bisa Trump a yama aksi i el a bisa aksi dikon bo no ta bin yuda nos pòmp mas hopi zeta posibel na Venezuela. Nos ta sera Medio Oriente i nos ta saka pasobra Venezuela tin sufisiente petróleo pa suplai ful mundu. Klaro. E tin mas ku mil aña di petróleo, nan no ta bai saka esei nunka afei tera. Huntu ku e chinesnan, bo por saka tur loke bo kier. I si bo sera Hormuz ku Medio Oriente pa por ta un par di aña mes, lanta planta na Venezuela, Venezuela tin petroleo pa tur hende i tambe pa China bin yuda einan. Pero el a posponé su biahe pa China, dus ban wak kiko ta bai bira i ban wak kon Medio Oriente ta terminá. Pero no ta promé biaha ku e Suez Canal a sera ocho aña i ocho luna. Ke men e konan ki a yegi pasa den pasado Pero bia aki na e senario di e Strait of Hormuz. Di Hormuz. Bon, di forma ki sigur nos ta termina. Danki Henry pa por tabata ku nos. Un bia mas Ralph, kontento ku bo por share ku nos tur e feedback ku bo a duna nos awe. Tambe ku mi amigo di skol Henry. Si. Bon, na na tur esnan na kas di forma ki nos ta yega final di e programa aki i sigur invitando bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat i otro biaha. Ku Dios kier.